Демәк, артабан без һеҙҙең менән икенсе пароданан алып, 10-нчы пародаға тиклем булған хәҙерге заман ҡылымдарҙы ҡарап китәбеҙ. Без һеҙҙең менән инде быға тиклем үткән заманды ҡараған инек. Демәк, үткән заман ваҡытында ҡылымдарҙы үҙгәртеүе ауырлыҡ тыуҙырмай тинек. Сөнки ул ниндәй генә пародаға ҡараһа ла, ниндәй генә пароданан, ниндәй генә ҡылым төрөнән булһа ла, беҙ ана шул ҡылымдың аҙағына махсус ялғауҙар өҫтәп, уны зат һәм затта үҙгәртәбеҙ. Шуға күрә лә инде беҙ әйтәбеҙ, үткән заман ғәрәп телендә ул бер төрлө генә. Шуға күрә лә унда бер ниндәй ҙә артыҡ ҡағиҙәләр юҡ. Тимәк, ябай ҡылымдың нигеҙенә ябай ялғауҙы ҡушырға ғына кәрәк була. Бына инде хәҙерге заманына килгән ваҡытта, бында әлбиттә өҫтәлмә хәрефтәрҙең булыуы, хәрәкәләрҙең үҙгәреүе менән был бәйле. Шуға күрә лә әйҙәгеҙ беҙ уларҙы шулай уҡ һеҙҙең менән ҡарап китәйек. Һәм инде ғәҙәттәгесә беҙ икенсе пароданан башлап китәбеҙ. Икенсе пароданың хәҙерге заманына туҡталып китәбеҙ. Бында итеп китергә кәрәк, беҙ иҫебеҙгә төшөрәйек, хәҙерге замандың мотлаҡ рәүештә беренсе хәрефе, тәртип буйынса килгән беренсе хәрефе тип әйтәбеҙ инде, ул беҙҙең өҫтәлмә хәреф булып тора. Һәм уны беҙ һеҙҙең менән беренсе пароданы үткән ваҡытта уҡ әйтеп киткәннек, уларҙың һаны 4-тәү. Йә хәрефе булыу ихтимал, нун хәрефе булыу ихтимал, тә хәрефе булыу ихтимал, йә булмаһа һәмзә, әлиф һәм һәмзә, һәм уның өҫтөндә торған хәрәкә. Бына шул хәреф 3-4 хәреф булыу ихтимал. Шуға күрә лә инде ғәҙәттә ғәрәп телендә башланғыс форма итеп өсөнсө зат алынған. Шуға күрә лә беҙ ҙә инде был үҙебеҙҙең үлсәмдәребеҙҙә, шаблондарыбыҙҙа йә хәрефен ҡулланабыҙ, әммә был беҙҙең миҫал өсөн генә икәнен әйтеп китергә кәрәктер бында. Тимәк, ул беҙҙең йә лә булыу ихтимал, йә булмаһа нун хәрефе, булмаһа тә хәрефе, булмаһа әлиф һәм һәмзә менән булған хәреф тә булыу ихтимал. Һәм инде икенсе пародала менә ошо өҫтәлмә хәрефтең өҫтөндә торған хәрәкә беҙҙе йәлеп итә, ул да булһа дамма. Иғтибар итәйек, беҙҙең беренсе парода ваҡытында унда беҙҙең фәтхә булған ине. Бына икенсе пародала беҙ күрәбеҙ дамма. Шуға күрә лә беренсе пародала йә тип уҡыһаҡ, икенсе пародала беҙ аны ю тип уҡыйбыҙ. Һәм артабан беҙҙең тамыр хәрефтәр, беҙ ғәҙәттәгесә тамыр хәрефтәрҙе ҡара төҫтә билдәләйбеҙ һәм уларҙың хәрәкәләрен шулай уҡ билдәләп китәйек. Беҙҙең беренсе тамыр хәрефтең хәрәкәһе фәтхә. Бына икенсе тамыр хәреф, ул беҙҙең икәү. Шуға күрә лә бында беҙ шәддә ҡуябыҙ. Тимәк, икенсе пароданың төп уның үҙенсәлеге урталағы тамыр хәрефтең шәддә менән булыуы, йә булмаһа ошонда ике бер төрлө хәрефтең булыуы тора. Һәм бының хәрәкәһе ул беҙҙең кәсрә. Беренсе хәрәкә әлбиттә сукун менән булһа, икенсе хәреф ул беҙҙең кәсрә менән. Һәм инде һуңғы хәреф тип әйтәйек, ул беҙҙең дамма менән. Сөнки беҙҙең бөтә булған хәҙерге заман ҡылымдарҙың һуңғы хәрәкәһе ул беҙҙең дамма. Тимәк, шулай итеп менә беҙ ошондай форманы күрҙек. Хәҙер артабан беҙ һеҙҙең менән икенсе пароданың үткән заманын ҡараған ваҡытта дәррәсә тигән ҡылымды ошондай форманы яҙғанныҡ. Дәррәсә. Тимәк, был беҙҙең үткән заманда. Һәм хәҙер беҙ ошо уҡ үткән замандағы ҡылымды алып, уны ошо беҙҙең һеҙҙең менән таныш булған үлсәм, шаблон нигеҙендә хәҙерге заманға әйләндерәбеҙ. Уның өсөн беҙ нимә эшләйбеҙ? Тимәк, беҙ бында беренсенән өҫтәргә кәрәк ю хәрефен, ю һәм дамма, йә һәм дамма хәрәкәһен, өҫтәргә кәрәк шәддәне һәм хәрәкәләрҙе ғөмүмән үҙгәртергә. Тимәк, беҙ ошо уҡ үткән замандың нигеҙендә эшләй алабыҙ. Шуға күрә лә беҙ ошонда уҡ өҫтәйбеҙ юны. Артабан беренсе хәрәкә бына тура килә, һаҡлана. Икенсеһендә бына беҙҙең хәрәкәне кәсрәгә әйләндерәбеҙ. Һәм өсөнсөһөндә әлбиттә уны беҙ әйләндерәбеҙ даммаға. Һәм килеп сыға беҙҙең юдәррису тигән форма. Юдәррису. Тимәк, үткән заманда дәррәсә, хәҙерге заманда юдәррису. Әгәр ҙә инде беҙ бына был юны әйттек, ул өсөнсө затты белдерә, мин тип әйтергә теләһәм, был осраҡта мин аны удәррису тип әйтәм. Икенсе затта әйтергә теләһәк, беҙ аны tudәррису тип әйтәбеҙ. Һәм инде беренсе зат күплектә беҙ тип әйтергә уйлаһаҡ, был осраҡта беҙ аны нудәррису тип әйтәбеҙ. Шуға күрә лә бына икенсе пародаға килгән ваҡытта уның үҙенсәлеге беренсенән өҫтәлмә йә, тә, нә, әлиф, һәмзә менән булған хәрефтәрҙең өҫтөнә дамма өҫтәлә. Икенсенән урталағы хәреф икеләтелә. Бына төп үҙенсәлектәренән ошоно билдәләп үтергә кәрәктер. Артабан беҙ һеҙҙең менән өсөнсө пародаға ҡараған, ҡылымдарҙың өсөнсө төрөнә ҡараған
форманың хәзерге заманын карап китәйек. Әйтеп үтүебезчә, без һезнең менән мисал өчен өстәлмә хәреф буларак яне алабыз һәм игътибар итеп китегез, өченче пародалла, шулай икенче пародаларга кебек, уның өстендә дамма тора. Ягъни ул безнең ю дип укыла. Сагыштыру өчен беренче пародала уның өстендә фатха тора ине һәм унда я дип укыла ине. Артабан ошо өстәлмә хәрефтән һуң безнең беренче тамыр хәреф килә һәм ул тамыр хәрефтән һуң безнең шулай ук өстәлмә алиф хәрефе килә. Буны инде без һезнең менән ошо пароданы үткән заманда караганда бул туралы әйтеп киткәннек. Артабан шулай икенче һәм өченче тамыр хәрефтәр. Димәк, хәрәкәләргә килгән вакытта безнең беренче тамыр хәрефтең хәрәкәһе фатха. Чөнки алифтең алдынан без беләбез, шулай һәр вакыт фатха килә. Икенче тамыр хәрефтең хәрәкәһе кәсра. Өченче тамыр хәрефтәге гадәттәгесә, чөнки ул һуңгы хәреф, шуңа күрә лә бу осракта дамма. Һәм менә ошондай без форманы күрәбез. Әйдәгез без һезнең менән үткән заманда караган кылымда һезнең менән искә төшерәйек. Без анда һезнең менән катала дигән форманы карап киткәннек. Катала дигән форманы һәм инде бында шулай ук әйтеп китәргә кирәк. Менә бул алиф ул безнең өстәлмә хәреф, шуңа күрә лә уны кызыл менән шайтып билдәләп китү дөресрәк булыр. Хәзер инде ошо кылым нигезендә без һезнең менән хәзерге заманды барлыкка килтерәбез. Уның өчен күрүебезчә юны өстәйбез. Беренче тамыр хәрефтең алдына хәрәкәһен карайбыз. Монда безнең фатха, монда фатха туры килә. Алиф тәлмә хәреф, менә бында безнең кәсра булырга тиеш. Шуңа күрә лә бул хәрәкәне алыштырабыз кәсрәгә һәм һуңгыһы әлбәттә ул хәзерге заман кылым булгас дамма. Һәм менә без һезнең менән ошондай форма күрәбез. Юқатилу. Юқатилу ул безнең өченче пароданың хәзерге заман кылымының формаһы. Үткән заманда катала, хәзерге заманда юқатилу. Артабан дәвам итеп без һезнең менән 4нче пароданы карап китәбез һәм 4нче пародага килгән вакытта без шулай ук һезнең менән өстәлмә я хәрефен язып торабыз. Я хәрефен һәм игътибар итәргә кирәк, ул да безнең икенче, өченче пародалардагы кебек өстендә уның дамма хәрәкәһен кабул итә. Артабан бында безнең тоташ 3 тамыр хәреф килә. Һәм уларның хәрәкәләре түбәндәгесә. Беренчеһенекендә сукун, икенчеһенекендә кәсра һәм өченчеһенеке һуңгы хәрәкә буларак әлбәттә дамма. Димәк, менә ошондай форма. Үткән заманда без һезнең менән әрсәлә дигән 4нче пароданың формаһын караганнык. Мисалда әрсәлә. Һәм әйдәгез без ошо кылымды әйләндерәйек хәзерге заманга, ошо ук нигездә дип әйтәйек. Уның өчен монда без күрәбез, ошо өстәлмә хәрефте biz югә алыштырырга тиешбез. Димәк, моны без юкка сыгарабыз һәм уның урынына язабыз юны. Артабан беренче сукун, беренче тамыр хәрефтәге сукун хаклана. Монда без кәсра күрәбез, шуңа күрә лә бул кәсрәне үзгәртергә тиеш булабыз. Һәм һуңгы хәреф әлбәттә ул безнең дамма. Һәм килеп сыга безнең бunda юрсилу дигән форма. Димәк, менә уны без әйдәгез тагыла бердә. Монда без язайык. Юрсилу. Юрсилу. Димәк, безнең 4нче пароданың хәзерге заманы ошондай формала барлыкка килә. Артабан 5нче пародага килгән вакытта әйтеп китәргә кирәк, монда безнең өстәлмә я хәрефе язылып тора ала. Әмма буга тиклем караган 3нче, 2нче һәм 4нче пародалардан айырмалы рәвештә дамма түгел, ә бында фатха. Ягъни ниндәйдер кемәлдә ул безгә беренче пароданың өстәлмә хәрефен хәтерләтә. Һәм шулай артабан монда ошо 5нче пароданың үзенчәлеге булган тагыла өстәлмә т хәрефе бар. Һәм инде шуннан гына артабан безнең тамыр хәрефтәр китә. Димәк, артабан безнең 3 тамыр хәреф һәм уларның хәрәкәләренә килгәндә, улар безнең түбәндәгесә. Монда безнең шәддә һәм һуңгыһы дамма менән әлбәттә. Димәк, менә без ошондай форманы күрәбез 5нче пароданың хәзерге заманында. Үткән заманда без һезнең менән ошондай форманы язганнык. Тахаддаса дигән форманы. Һәм ошо форманың нигезендә әйтәгез без аны хәзерге заманга әйләндерәйек. Уның өчен димәк, без беренче яны өстәйбез. Яны өстәнек. Артабан т хәрефе монда бар инде. Артабан тамыр хәрефтәрнең беренче фатха менән, монда ла фатха туры килә. Икенчеһе шәддә менән һәм фатха менән шулай ук туры килә.
һәм өченчеһе әлбәттә һуңгы хәреф буларак ул дамма менән. Һәм инде без 5нче пароданың хәзерге заманын менә шундай формала күрәбез. Ятахаддату. Ятахаддату димәк, бұл 5нче пароданың хәзерге заман формаһы. Үткән заманда ул безнең тахаддата дигән формула ине. Хәзер инде монда без ятахаддату дигән форманы күрәбез. 6нчы пародага килгән вакытта 6нчы пароданың шулай ук беренче өстәлмә хәрефенең өстендә без мисал өчен яна алабыз, фатха тора. Димәк, ул безнең 5нче пародага был яктан охшаш дип әйтәйек инде. Артабан шулай ук 5нче пародага оны якын айткан өстәлмә тагыла бер хәреф, ул да булһа тә. Без шундай ук тә хәрефен 5нче пароданың алдында күргәннек. 5нче пародан язган вакытта өстәлгәнне. Артабан инде безнең килә тамыр хәреф, һәм тамыр хәрефтән һуң монда безнең шулай ук килә өстәлмә алиф хәрефе. Һәм тагыла безнең 2 тамыр хәрефе. Хәрәкәләргә килгән вакытта хәрәкәләр безнең түбәндәгесә. Димәк, монда безнең бөтәһе лә фатхага охшаш һәм һуңгыһы гына фатха бер-беренә охшап һәм һуңгыһы гына дип әйтәйек инде, бу осракта дамма. Һәм инде был 6нчы пароданың үзенчәлеге игътибар итегез, беренче тә хәрефе янан һуң килгән һәм дә шулай ук беренче тамыр хәрефтән килгән алиф хәрефе. Без һеҙҙең менән үткән заманда тәкәтәбә дигән ҡылымды яҙғаннык. Тәкәтәбә дигән ҡылымды яҙғаннык. Миҫал өсөн, әйҙәгеҙ ошоно беҙ һеҙҙең менән үҙгәртеп ҡарайыҡ хәҙерге заманға. Тимәк, уның өсөн беҙ уның алдына ҡуябыҙ өҫтәлмә йә хәрефен. Артабан тә мында инде шулай уҡ яҙылған, хәрәкәһе менән тура килә. Артабан мында кәф хәрефе, беренсе тамыр хәреф, һәм ул фатха менән. Артабан алиф, артабан тәнең хәрәкәһе фатха менән осраҡта тура килә, һәм һуңғы хәреф дамма менән. Тимәк, беҙ ошоно ғына төҙәтәбеҙ, һәм килеп сыға беҙҙең ятакәтәбу дигән форма. Мәҫәлән, тәнәүәлә, ятәнәүәлу, тәкәтәбә, ятакәтәбу. Тимәк, был беҙҙең миҫал өсөн бирелгән ошондай форма булды. Тимәк, 6нчы пароданың үҙенсәлеге, тағы ла берҙә әйтеп киткән ваҡытта, ул да булһа ул өҫтәлмә тә хәрефе, һәм дә шулай өҫтәлмә алиф хәрефе. 2 уның үҙенсәлеге бар. Тимәк, беҙҙең әгәр ҙә менә был өҫтәлмә хәреф, был шулай өҫтәлмә хәреф булып торҙо. 7нче пародаға килгән ваҡытта шулай уҡ беренсе өҫтәлмә хәрефтең йәнең өҫтөндә фатха тора. Һәм артабан шулай уҡ ошо уҡ өҫтәлмә хәрефтән һуң 7нче пароданың үҙенсәлеге булған нун хәрефе тора, һәм ул беҙҙең сукун менән. Артабан инде беҙҙең 3 тамыр хәреф яҙыла, һәм уларҙың хәрәкәләре түбәндәгесә. Фатха, был осраҡта кәсра, һәм һуңғы әлбиттә дамма. Һәм һеҙҙең менән инде үткән заманда беҙ һеҙҙең менән инҡаләбә дигән ҡылымды яҙғанныҡ. Инҡаләбә, миҫал өсөн, инҡаләбә. Һәм ошо ҡылымды беҙ һеҙҙең менән үҙгәртеп ҡарайыҡ хәҙерге заманға. Тимәк, менә бында беҙ һеҙҙең менән ҡыҙыл менән билдәләгәйнек әлифте һәм нун хәрефтәрен, сөнки улар өҫтәлмә. Менә был осраҡта беҙ күрәбеҙ, нун һаҡланған, беренсе әлиф ғөмүмән мында юҡҡа сыға һәм уның урынына йә килеп сыға. Шуға күрә лә беҙ бында өҫтәйбеҙ йәне, артабан нун сукун менән, беренсе тамыр хәреф фатха менән туры килә, икенсе кәсрә менән. Мында беҙҙең туры килмәй. Шуға күрә лә хәрәкәне алыштырабыҙ һәм һуңғыһы әлбиттә ул дамма менән була. Һәм һөҙөмтәлә беҙ һеҙҙең менән ошондай форманы алабыҙ. Йәнҡалибу. Йәнҡалибу, тимәк, 7нче пароданың хәҙерге заманы. Иғтибар итегеҙ, 7нче пароданың хәҙерге заманының үҙенсәлеге менә ошо ҡушымта. Йән ҡушымтаһы. Әлбиттә, йә хәрефе урынына нә булыу ихтимал, тә булыу ихтимал, йә булмаһа булыу ихтимал. Әммә нун хәрефе ул беҙҙең һәр ваҡыт 7нче пародала мотлаҡ рәүештә була тип әйтеп киттек. Артабан 8нче пародаға килгән ваҡытта 8нче пародала шулай уҡ беҙҙең беренсе өҫтәлмә хәрефебеҙ йә ул беҙҙең фатха менән килә. Һәм инде артабан беҙ әйтәбеҙ тамыр хәреф килә. Һәм ошо тамыр хәрефтән һуң, беренсе тамыр хәрефтән һуң өҫтәлмә тә хәрефе ҡушыла. Өҫтәлмә тә хәрефе. Һәм унан һуң ҡалған 2 беҙҙең шулай уҡ тамыр хәрефебеҙ яҙыла. Тамыр хәрефебеҙ яҙыла. Хәрәкәләргә килгән ваҡытта инде, тимәк, беренсе тамыр хәрефе беҙҙең сукун менән була.
икенчесе кәсра менән, өченчесе әлбиттә дамма менән. Без һеҙҙең менән үткән заманда, мисал өсөн, яҙған инек интазара дигән ҡылымды. Интазара. Интазара, интазара. Һәм менә ошо ҡылымды әйҙәгеҙ без һеҙҙең менән үҙгәртеп ҡарайыҡ хәҙерге заманда. Беҙ инде ошо ике хәрефте өҫтәлмә хәреф тип әйтеп киткәннек, һәм бында күреүебеҙсә, беренсе әлиф юҡҡа сығып, уның урынына йә хәрефе өҫтәлә. Йә, артабан беренсе хәреф сукун менән шулай һаҡлана, икенсе тә шулай үҙе һаҡлана фәтха менән, һәм инде менә бында күрәбеҙ, беҙҙең урталағы хәреф, уртансы тамыр хәреф кәсрә менән була, һәм һуңғыһы әлбиттә ул дамма менән. Һәм инде беҙ ошондай форманы барлыҡҡа киләбеҙ, ул да булһа йәнтәҙиру. Йәнтәҙиру, тимәк, хәҙерге заманда 8-нсе пароданың формаһы килеп сыға. Артабан 10-нсы пародаға килгән ваҡытта, шулай уҡ 10-нсы пародаға килгән ваҡытта, бында әйтеп китергә кәрәк, беренсе йә хәрефе, өҫтәлмә йә хәрефе, ул беҙҙең фәтха менән килә. Һәм артабан иғтибар итегеҙ, тағы ла өҫтәлмә хәрефе булған син хәрефе һәм тә хәрефе килә. Шунан һуң ғына инде 3 тамыр хәреф беҙҙең дауам итә. 3 тамыр хәреф беҙҙең дауам итә. Хәрәкәләргә килгән ваҡытта беренсеһе сукун менән, тә фәтха менән, артабан беренсе тамыр хәреф сукун менән, икенсеһе кәсрә менән, өсөнсөһө дамма менән. Һәм инде беҙ һеҙҙең менән үткән заманда ҡарап киткәннек истағфара тигән ҡылымда. Истағфара тигән ҡылымда. Һәм әйҙәгеҙ беҙ ошо ҡылымды хәҙерге заманға әйләндереп ҡарайыҡ. Һәм беҙ әйттек, менә ошо беҙҙең беренсе 3 хәреф, ул беҙҙең өҫтәлмә хәрефтәр. Һәм бына бында беҙ күрәбеҙ, ошо 3 хәрефтең икәүһе һаҡланған, син һәм тә, ә беренсе йә беҙҙең әйләнгән, беренсе әлиф төртөрәк әйләнгән йәгә. Шуға күрә лә беҙ әлифте юябыҙ, уның урынына өҫтәйбеҙ йәне. Артабан син сукун менән, тә фәтха менән шулай һаҡлана. Артабан бында беҙҙең беренсе сукун менән тамыр хәреф, икенсе тамыр хәреф иғтибар итәбеҙ кәсрә менән. Шуға күрә лә бында беҙ кәсрә ҡуябыҙ, һуңғыһы әлбиттә ул дамма менән. Һәм беҙ инде ошондай форманы барлыҡҡа килтерәбеҙ. Йәстәғфиру. Үткән заманда истағфара, хәҙерге заманда инде йәстәғфиру. Тимәк, шулай итеп, хәҙерге заманға килгән ваҡытта пародаларҙың түбәндәгеләрҙе әйтеп китергә була. Беренсе өҫтәлмә хәреф булып һәр ваҡыт беҙҙең килә 4 хәрефтең береһе, йә, тә, нә, әлиф һәмзә менән. Әммә уларҙың хәрәкәләре төрлөсә булыу ихтимал. Дөрөҫөрәге 2 төрлө. Беренсеһе йә формаһы, фәтха менән, икенсеһе ю формаһы, яғни дамма менән. Ю тигән форма, дамма менән булған форма, икенсе, өсөнсө, дүртенсе пародаларда осраһа, ә фәтха менән булған йә формаһы беҙҙең 5-нсе, 6-нсы, 7-нсе, 8-нсе һәм 10-нсы пародаларда осрай. Шуға күрә лә ошоларға иғтибар итергә кәрәк. Шулай уҡ беҙ һеҙҙең менән әйттек инде, тағы ла өҫтәлмә хәрефтәр мында ҡушыла, уларҙы беҙ ҡыҙыл менән билдәләп киттек.